tawm ntiaj teb muaj kev thaaj yeej los txoj kev thaaj yeej ntawd yog kev thaaj yeej tsis tseeb. Yog li ntawd cov kwv tij nkauj muam, thaum koj nrov xwb hais lo lus hais ntiaj teb tsis muaj kev thaaj yeej no koj xob maj chim, xob maj tu siab, xob maj npau taws, es rub koj lub siab kom ntev, cuab koj lub pob ntseg mloog Vajtswv txoj lus kom kawg es koj thiaj li paub tias xib hwb hais dab tsi. Yog li ntawd cov kwv tij nkauj muam, thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no, hauv lub qab ntuj khwb no, thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no peb, nej paub tias muaj pes tsawg lub teb chaws? Puas muaj leej twg paub tias hauv lub qab ntuj khwb no muaj pes tsawg lub teb chaws? Bao nhiêu quốc gia, bao nhiêu đất nước ở trong cái thế gian này? Peb puas muaj leej twg paub? Tsis paub yog? Hauv lub qab ntuj khwb no tag nrho hauv lub qab ntuj khwb no muaj 204 lub teb chaws, tab sis muaj 193 lub teb chaws tuaj koom Liên Hợp Quốc ua ke, coj los koom ua ke sab laj rau lub rooj, nyob rau lub rooj sab laj, lossis hais tias txoj kev koom txoos ua ke, es kom lub teb chaws muaj kev thaj yeej thiab sawv daws sib koom. Yog li ntawd cov kwv tij, txawm yog hauv lub qab ntuj khwb no muaj 204 lub teb chaws thiab 193 lub teb chaws ntawd zoo siab tuaj koom ua ke txog txoj kev sib raug zoo, cog txoj kev sib phooj ywg, sib cog phooj ywg, cog txoj kev sib thaj yeej, txoj kev thaj yeej. Thaum sawv daws tuaj mas koj nyiam hais rau kuv tias kuv yuav cog kev phooj ywg nrog koj, koj yuav cog kev phooj ywg nrog kuv. Peb yuav tsis sib ntaus sib tua lawm, peb yuav tsis ua ib yam dab tsi ntxiv lawm. Txoj kev sib raug zoo ntawm koj thiab kuv peb no yuav tsis pub mej cov neeg tua peb cov neeg, peb cov neeg yuav tsis pub tua mej cov neeg, peb cog lus thiab ua ntaub ntawv. Txhua tus tổng thống, txhua tus uas nom tswv loj tuaj suam ntaub ntawv es koj coj rov qab mus koj lub teb chaws, kuv coj rov qab mus kuv lub teb chaws. Coj mus hais rau tej pej xeem tas, o, lawv lub teb chaws thiab peb lub teb chaws txawm txhij tuaj koom ua ke cog kev thaj yeeb, cog txoj kev sib raug zoo. Tsis pub kom muaj ib qho xwm txheej dab tsi, tsis pub kom muaj ib qho phem dab tsi tuaj rau peb. Los lawv hais li ntawd. Tab sis qhov no puas tseeb cov kwv tij nkauj muam? Nej xav tias qhov no puas tseeb os? Vim li cas tsis tseeb? Rov qab los tsev, koj los yeej ua koj phom, kuv los yeej ua kuv riag, Xetas los kuv yeej tsim kuv. Riam phom nyias tsim nyias li. Tab sis saum lub rooj sab laj mas sawv daws hais tias peb sawv daws yuav tsum muaj kev sib raug zoo, peb sawv daws yuav tsum muaj kev thaj yeeb, ib lub teb chaws yuav tsum sib raug zoo nrog ib lub teb chaws kom tsis txhob muaj kev tsov rog thiab tsis txhob muaj kev sib ntaus sib tua. Sab laj li ntawd. Tiam sis txawm yog li ntawd los rov qab mus vaj mus tsev, nyias ua nyias phom, nyias ua nyias riam, es koj sim npaj saib koj li ua cas, kuv npaj saib kuv li ua cas. Luag xav li ntawd es txhua txhua tus neeg ua li ntawd. Yog li ntawd kuv thiaj li tis tias kev thaj yeeb hauv ntiaj teb no tsis muaj tseeb. Kev thaj yeeb hauv ntiaj teb tsis muaj tseeb. Txawm yog muaj tseeb los, txawm yog muaj kev thaj yeeb nyob lub ntiaj teb no los nws yog tsis tseeb. Yog li ntawd, tshuav ib qho ntxiv rau koj thiab kuv peb. Koj tus phooj ywg nyob ntawm koj ib sab ne, tus phooj ywg puas tseeb? Cov kwv tij, cov phooj ywg nrog koj nyob ua ke ntawm koj ib sab no, koj puas xav tias lawv txoj kev phooj ywg nrog koj ntawd puas tseeb thiab? Peb cov niam tsev, koj pom ib tug niam tsev tod koj sib sib raug zoo nrog nws, koj puas xav tias txoj kev thaj yeeb koj nrog nws ntawd puas muaj tseeb thiab? Ib nyuag pliag ib nyuag ntus xwb. Ob tug sib sib hlub, ob tug noj sib cev haus sib cev, tab sis ib nyuag ntsais muag yog koj ua tsis haum kuv, kuv ua tsis haum koj xwb txawm ua cas? Nyias sib ncaim nyias, tus ib tig ib qho los xav cev tes tuaj tuav tus no, tus no tsis xav tuav. Tus pem no xav cev tes mus tuav tus nrad los tus nrad kuj tsis xav tuav thiab. Thaum ntawd yus pom hais tias yus tus kheej zoo, tus tod los pom tias tus tod tus kheej thiaj li yog. Ces yog li txoj kev thaj yeeb ntawm koj tus phooj ywg kuj tsis yog ib qho kev phooj ywg tseeb. Txawm peb muaj kev phooj ywg, tab sis qhov kev phooj ywg ntawd nws yog ib ntus ib vuag, qhov ntawd tsis tseeb. Tus uas zoo tshaj plaws, tus uas to taub koj tshaj plaws yog koj tus txij tus nkawm cov kwv tij cov nkauj muam. Tab sis puas tseeb thiab? Yog koj ua zoo rau kuv, kuv ua zoo rau koj. Yog koj cev rau kuv ces kuv cev rau koj. Tus niam hais rau tus txiv tias, koj txiv, kuv hlub koj heev. Tus txiv los yuav hais rau tus niam tias, koj niam, kuv hlub koj heev thiab xwb. Tswv Yexus hais rau hauv Mathais, Tswv Yexus tas peb txoj kev thaj yeeb, txoj kev sib hlub hauv lub ntiaj teb no mas yog ua coj los sib nplav xwb, ua coj los lam dag xwb. Koj dag kuv, kuv dag koj, kom peb lam nyob ib ntus dhau ib ntus, ib hnub dhau ib hnub. Yog li txoj kev thaj yeeb, txoj kev sib hlub, txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tej no nws tsis muaj qhov tseeb tseeb nyob rau hauv koj thiab kuv peb. Hnub no kuv yuav cog lus rau nej tas kuv yuav ua xib hwb rau nej mus tag kuv tiam neej. Tej zaum kuv kub siab dhau lawm, kuv pom nej siv zog thiab txhawb kuv, kuv kub siab dhau lawm, kuv ok, kuv cog lus rau nej. Tiam sis tag kis, neeg kis tej zaum kuv saib saib nej cov ko tsis hlub kuv thiab, nej cov tsis txhawb kuv thiab, bye bye, kuv tsis ua ntxiv lawm. Yog li ntawd, lub ntiaj teb txoj kev thaj yeeb nws tsis tseeb. Yog li cov kwv tij nkauj muam, koj yuav nrhiav kev thaj yeeb tseeb nyob twg os? Koj yuav nrhiav txoj kev sib raug zoo es yog txoj kev sib raug zoo tseeb nyob twg os? Nyuaj kawg nkaus, yog Vajtswv. Vajtswv muaj txoj kev thaj yeeb tseeb, tab sis lub ntiaj teb txoj kev thaj yeeb tsis tseeb. Vajtswv tau cog lus rau peb tib neeg txog txoj kev thaj yeeb uas Vajtswv muab rau peb. Xub xub thawj Vajtswv tsim tib neeg mas Vajtswv hais tias zoo kawg nkaus, ib puas yam tsav zoo kawg nkaus, ib puas yam tsav tsheej kawg nkaus li. Vajtswv hais li ntawd. Vajtswv hais li ntawd. Thaum ntawd yog ua ntej uas lub ntiaj teb tsis tau mus txog theem uas poob kev thaj yeeb, mas Vajtswv hais li ntawd. Tab sis tib ntsais muag los ntawm Adas thiab Evas poob txoj kev tsis thaj yeeb nrog Vajtswv lawm. Lawv nplam ntawm Vajtswv tus yam ntxwv, lawv tsis muaj lub neej phim nrog Vajtswv, vim rau qhov Vajtswv yog tus dawb huv thiab Vajtswv yog tus ncaj ncees. Yog li lawv tsis muaj lub neej li ntawd, lawv nplam ntawd lawm, Vajtswv muab lawv khiav tawm ntiab, lawv tawm hauv lub vaj lawm, lawv tsis muaj txoj kev thaj yeeb nrog rau Vajtswv. Txawm li ntawd los Vajtswv cog lus rau lawv hais tias, kuv yuav ua rau tus poj niam no thiab tus nab no tej xeeb leej xeeb ntxwv ob tug yuav ua yeeb ncuab. Vajtswv cog lus tas li ntawd mus txog ntua thaum Tswv Yexus los yus qhov no tshwm sim thiab qhov no tiav. Es yog li Vajtswv txoj kev thaj yeeb qhov no ua tim khawv rau peb hais tias qhov kev thaj yeeb no yog qhov kev thaj yeeb uas tseeb. Es Vajtswv yuav coj txoj kev thaj yeeb no los rau peb txhua tus, los ntawm nws tus tub Tswv Yexus kom koj thiab kuv peb cov no mus txais, koj thiab kuv peb thiaj li muaj txoj kev thaj yeeb nrog Vajtswv. Vajtswv txoj lus hais ib qho nyob rau Kauleethaus hais tias peb tib neeg thiab Vajtswv tus ntsuj plig mas ob qho no mas ua yeeb ncuab. Vim peb yog Vajtswv tus yeeb ncuab lawm, thaum kws Adas thiab Evas poob txoj kev txhaum lawm ces peb yog Vajtswv tus yeeb ncuab lawm. Puas yog? Puas yog cov kwv tij nkauj muam? Peb yog Vajtswv tus yeeb ncuab lawm, yam Vajtswv xav kom peb ua mas peb tsis yog ua yam ntawd, tab peb ua yam uas yog peb nyiam. Ces yog li thaum peb nyiam ua yam peb nyiam ces yam ntawd tsis yog Vajtswv nyiam, ces yog yeeb ncuab. Yog li ntawd cov kwv tij nkauj muam, peb tsuas yog pom Vajtswv txoj kev thaj yeeb, Vajtswv txoj kev sib raug zoo, Vajtswv txoj kev kws Vajtswv cog lus rau peb ces yog txoj kev cog lus uas yog txoj tseeb, txoj kev ntawd Vajtswv twb ua tiav los thaum Tswv Yexus los yug los. Tus vaj ntxwv uas los yug muaj kev thaj yeeb yug los li cas thiaj li qhia tau hais tias thaj yeeb? Ib tug vaj ntxwv yug rau lub ntiaj teb no mas txawv tshaj plaws txhua tus vaj ntxwv cov kwv tij. Ib tug vaj ntxwv yug los rau lub ntiaj teb no, nws yog tus vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv, chúa trên muôn chúa, vua trên muôn vua. Tab sis ua cas los yug tib qhov chaw tsis muaj chaw so li, tseem mus yug puag tom tsev, tsis yog hotel, tsis yog khách sạn, tseem yog qhov lub nyuag tsev nkuaj nyuj xwb, tseem tsw tsw quav nyuj tseem no no li. Nej puas pom ib tug tib neeg hauv lub ntiaj teb no 240 lub teb chaws hauv lub ntiaj teb no, 204 lub teb chaws hauv lub ntiaj teb no muaj cov vaj ntxwv cov huab tais, cov me tub me nyuam yug yug tom tsev nkuaj nyuj, tom nkuaj nyuj? Puas muaj? Tsis muaj li kwv tij. Lawv yog vaj ntxwv lawv tub cov nyuag yug ces yuav tsum muaj tub tes tub taw dhas rov ziv zeev os. Puas yog? Lawv yog vaj ntxwv lawv cov me nyuam yug los ces tsis tau yug xwb ces lawv twb coj mus tod muaj tub rog zov lawm. Tej kws tshuaj es pab ntawd twb ntaus tshuaj pab, twb muab cov tshuaj uas zoo tshaj plaws cov tseem ceeb tshaj plaws los pab lawm, lawv yug los. Tab sis peb tus Tswv Yexus txo hwj chim, Vajtswv txo hwj chim, tus vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv no nws yug los twb tsis muaj lub chaw so. Es yug los ntawm qhov chaw kws txom nyem ntsuab, yug los ntawm ib qhov chaw es yog ib lub nkuaj nyuj tseem tsw phem tsw qias thiab. Cov kwv tij, twb yog li ntawd hnub no peb thiaj li muaj ob peb nyuag hluas caum xwb os. Yog, thiaj muaj ib pab coob coob li hluas caum mas tab sis mas thiaj li muaj ob peb tug hluas caum xwb os. Ho yog Tswv Yexus yug los ntawm tus vaj ntxwv tsis txo hwj chim, yug los puag tom tsev nyiaj tsev kub, yug los ntawm tej tub tes tub taw, tej thawj coj tiv thaiv pawg lug no ces koj thiab kuv peb ob peb tug nyuag no puas muaj peev xwm los caum? Peb ob peb tug nyuag Hmoob daj ko taw no puas muaj peev xwm caum tau? Tsis txog koj thiab kuv peb lawm, puas yog? Hnub no peb yuav mus ntsib tus nom tswv loj, tus nyuag txwj Suav no puas muaj peev xwm ntsib? Ntuj, cuaj theem kaum theem os, xyov cas yuav mus txog ntsib tau nws. Xov tooj tsis muaj lub hu tau, lawv tseem muaj yim cuaj yim theem li no es koj mam li mus txog lawv theem. Es yog yus yuav ntsib no ces tej zaum yuav ntsib tus leev yog tus qhev xwb, twb tsis muaj peev xwm mus ntsib tus thab, lawv tsis pub koj thiab kuv peb ua. Es yog Tswv Yexus tseem yug los tiv thaiv li ntawd, zoo li ntawd no ces koj thiab kuv peb cov neeg ntiaj teb no tsis muaj ib tug muaj peev xwm lossis muaj txoj kev cia siab tau hais tias yuav tau mus nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws, yuav tau mus nrog Vajtswv muaj nyob txoj kev khaaj yeeb nyob hauv qhov ntawd. Twb yog vim li ntawd Tswv Yexus thiaj los yug ntawm qhov chaw txom nyem, yug los ntawm qhov chaw uas txo lub hwj chim. Nws yog vaj ntxwv uas nplua nuj tab sis yug los ua zoo li tus neeg, kom cov neeg pluag, kom cov neeg txom nyem li koj thiab kuv peb no muaj feem mus koom tau, kom cov neeg no muaj feem mus cuag nws tau. Tsuas yog muaj tub tug Vajtswv uas muaj txoj kev thaj yeeb no es cov neeg txom nyem, cov neeg pluag, cov neeg tsis muaj meej mom thiaj li mus cuag tau xwb cov kwv tij. Yog dhau ntawd tsis muaj lwm txoj hau kev, tsis muaj ib tug twg koj thiab kuv peb mus cuag tau. Lub teb chaws uas peb nyob hauv ntiaj teb no, puas yog lub teb chaws uas koj thiab kuv peb tso siab puas nyob? Puas yog lub teb chaws peb nyob hauv ntiaj teb no puas yog lub teb chaws uas tso siab plhuav nyob, nyob ntsiag to es nyob thaj yeeb cov kwv tij? Koj lub siab nug thiab koj lo lus nug rau koj. Tej zaum koj tas yog, hauv lub ntiaj teb no mas zoo heev, yog lub teb chaws thaj yeeb thiab zoo heev. Yes, yog, peb yeej pom li ntawd. Tej zaum peb cov nyuag Hmoob toj siab no tsis tau mus txog rau nram nroog. Koj mus txog rau lawv nram nroog lawv tej lub khách sạn, tej lub khách sạn năm sao, tej lub zoo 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 nkauj, mus txog es khau yus txais khau tsau twb tsis phim. Mas yus tas ntuj, ua cas lub hotel no yuav zoo tag npaum no, yuav tsheej nkauj tag npaum no, cuag li kub li nyiaj lawm xwb, pw ib hmo, ua cas yuav ua li no no? Zoo nkauj tag npaum. Ho cov neeg nyob txawv teb chaws Amelikas nws muaj ua tsev zoo dhau lawm, luag tsis pom liaj teb, luag tsis pom lub roob no ces luag tuaj txog pem Xa Pas, lawv tias, ntuj, Xa Pas yog tuaj ceeb tsheej thiab las. Tab sis yog liaj thiab teb, txhua tus qhua zoo tag nrho. Tab sis puas yog zoo raws li koj thiab kuv pheej xav thiab raws li neeg pom no? No, lo lus teb hais tias no. Yog yam koj tsis tau pom dua, yam koj twb tsis tau paub dua xwb mas koj xav tas yam ntawd yog yam zoo kawg nkaus li. Tej zaum ntuj ceeb tsheej tsuas zoo txog theem ntawd xwb no thiaj li hais tias ntuj ceeb tsheej lawm. Tab sis hais ntawd yog ntiaj teb. Lub ntiaj teb no mas peb pom ib yam tsis zoo peb tas, o, zoo nkauj tiag tiag yom. Tab sis cov kwv tij nkauj muam, Vajtswv txoj lus qhia rau peb tias lub niag ntiaj teb no yog lub dab tsi? Lub tswv phem tiag tiag, lub ntiaj teb no yog lub tsis zoo nkauj. Ua cas ua peb saib mas txhua txhua tus zoo nkauj tab mas ntawm sab ntsuj plig mas ua cas lwj dhia thiab tsis zoo nkauj. Lub ntiaj teb no puv npo txoj kev phem kev qias. Lub ntiaj teb no tsis muaj txoj kev phaj yeeb. Lub ntiaj teb no nyob tsis tso siab. Lub ntiaj teb yog ib lub ntiaj teb uas nyob tsis tso siab tus kwv tij. Es yog koj yuav nrhiav ib lub teb chaws nyob phaj yeeb, ib lub teb chaws koj nyob tso siab plhuav, tsis ntshai ploj tsis ntshai tuag, tsis ntshai ib tsam ib tug lam ploj mus twg no ces lub teb chaws ntawd hauv ntiaj teb no peb nrhiav tsis muaj. Puas yog? Los yog nej nrhiav tau lub teb chaws ntawd nyob hauv lub ntiaj teb no? Yog peb leej twg nrhiav tau no ces qhia kuv, kuv yuav mus nyob lub teb chaws ntawd. Tiam sis lub ntiaj teb ntawd tsis muaj, lub teb chaws ntawd tsis muaj cov kwv tij. Lub teb chaws no Vajtswv qhia rau peb hais tias muaj ib lub teb chaws uas tsis muaj ploj tsis muaj tuag, lub teb chaws ntawd yog lub teb chaws phaj yeeb, es yuav tsis muaj kev quaj kev nyiav, yuav tsis muaj kev quaj ntsuag, kev tseg txij tseg nkawm yuav tsis muaj, kev ua ntsoj ua ntsuag yuav tsis muaj. Lub teb chaws ntawd Vajtswv qhia nyob rau Tshwm Sim tshooj 21 rau peb paub. Es yog li cov kwv tij nkauj muam, yog hais tias koj xav mus nyob lub teb chaws uas thaj yeeb, yog koj xav mus nyob lub teb chaws uas zoo li no no ces koj yuav tsum ntseeg Tswv Yexus. Yog hais tias koj tsis ntseeg Tswv Yexus ces koj tsuas lam nyob lub teb chaws peb hais tias zoo nkauj tab sis mas koj ntxub ntxaug kuv, kuv ntxub ntxaug koj. Es txawm yog koj tsis muaj kev ntxub ntxaug los kev mob kev nkeeg niaj hnub caum koj es yuav yam tshuaj no tas tsis zoo, yuav yam tshuaj tod tas tsis zoo xwb. Ho txawm yog tus uas tsis muaj mob muaj nkeeg los tej kev plaub kev ntug tuaj li nws tiv nws niaj hnub quaj ntsuag kuv muaj. Es yog peb tsis ntseeg yuav Tswv Yexus no ces peb lam tiv txoj kev nyuaj siab nyob hauv lub ntiaj teb uas tswv phem tswv qias, lub ntiaj teb uas tsis zoo nkauj. Tiam sis yog koj xav mus nyob lub teb chaws uas Vajtswv hais, yuav tsum ntseeg Tswv Yexus, yuav tsum txais yuav Tswv Yexus tus uas muab txoj kev thaj yeeb, tus uas npaj txoj kev thaj yeeb rau koj thiab kuv peb, ua qhov khoom peb yuav zoo tshaj plaws rau koj thiab kuv peb lub neej, es peb thiaj yuav mus tau hauv qhov chaw ntawd. Cov kwv tij, hnub no yog koj tsis tau ntseeg Tswv Yexus, kuv thov qhia koj lub siab, koj qhia koj lub siab txais yuav Tswv Yexus rau koj, txais lub teb chaws thaj yeeb, tus vaj ntxwv uas coj txoj kev thaj yeeb los rau koj. Ho yog koj yog ib tug txais yuav Tswv Yexus lawm, cia li ruaj siab rau txoj kev thaj yeeb uas Vajtswv twb muab rau koj lawm. Tuav rawv qhov no mus txog hnub koj tag txoj sia, mus txog hnub koj ntsib Tswv Yexus. Thov Vajtswv nrog rau nej sawv daws thiab foom koob hmoov rau nej sawv daws kom muaj txoj kev thaj yeeb.